сәлем достар олайте алматы продакшн ұсынады WordPress-те сайт жасау WordPress деген не контент менеджмент систем яғни контентті басқару құралы бұл оңай сайт жасауға мүмкіндік беретін нөмірі бірінші платформа WordPress жайында қызықты 10 мағлұмат интернет әлемінде 74 миллион 652 мың 825 сайт WordPress негізінде жасалған. Бір айда WordPress-те 39 миллион блог пост жарияланады. Және сол уақыт ішінде 5 миллион 500 мың коммент жазылады. WordPress 51 әлем тіліне аударылған, оның ішінде қазақ тілі бар. Және сіз төмендегі көрсетілген мекен жайға кіріп, өз үлесіңізді қоссаңыз болады. Күнделікті дамитын плагиндер саны 34 мыңнан астам, және олар күнделікті толықтырылуда. WordPress бағдарламасы интернеттен 46 миллион рет жүктелген. Әлемдегі нөмірі бірінші іздеу құралы Google-да айына WordPress сөзі 27 миллион рет ізделінеді. WordPress-ті қолданылатын ірі компаниялар мен атақты адамдардың саны бірнеше мыңдаған. Және олар өздеріне блог парақшасы немесе жеке парақшасы ретінде осы құралды қолданады. WordPress құралын қолданушылардың 25%-ы осы құралды табыс көзіне айналдырған, яғни толыққанды жұмысы деуге болады. Әлемдегі статистикаға жүгінсек, WordPress мамандары сағатына 50 доллар көлемінде төлемақы алады, ал Қазақстанда минутына 5000 теңге. Егер сіз WordPress бағдарламасымен таныс болып оқысаңыз, жылдам әрі пайдалы сайт жасауға мүмкіндігіңіз ашылады. Және де болашақта PHP және MySQL, JavaScript, Search Engine Optimization, тағы да басқа қажетті сабақтарды оқуға мүмкіндігіңіз бар. Және сіз болашақта нағыз маман боласыз. Олайте Алматы не ұсынады? Ашық сабақ. WordPress-те сайт жасау. 27 бейне сабақ YouTube сайтына жүктелді. Сайт жасау барысы басынан соңына дейін толық көрсетілген. Сабақ 5 сағаттан аса болады және маңызды сұрақтардың барлығы қарастырылған. Видео сапасы өте жоғары. Сабақты оңай таба аласыз. YouTube сайтында сайт жасау плейлистін қарасаңыз, біздің сабақ бірінші шығады. Сабақты толық қарап шықсаңыз, сіз нағыз WordPress маман боласыз. Достар, біз болашақта тағы да 10 сабақ жасауды жоспарлап отырмыз. Олар HTML және CSS, Search Engine Optimization, Unix негіздері, Windows Server 2012, VMware Virtualization, Asterisk телефон жүйесі, MySQL және PHP, Cisco негіздері. Егер де сізге осы сабақ ұнаса, барыңыз қосылып, YouTube сайтында лайк және бөлісу нүктелерін басуды ұмытпаңыздар. Бұл жұмыс осы сабақты жазуға жігерлендірген 3 бүлдіршінге арналады. Жанеля, Турешка, Зангарчик.